Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. 5 katao na anay baratang nagadaan mantang saro ang nawawara sa Kabikolan darakan pagparauran kan mga nakaaging aldaw ang mga nagkagaradaan namit bida na sinda Juan Caballero, Efren del Castillo asin Edwin Siciliano, Gabos residentes kan Garcia Torena, Camarines Sur, asin Junel Monterde Medinilla kan Barangay Abukay, Pilar Sorsogon, asin Justin Gruyon kan Bulan Sorsogon. Sinabi ni Grimel Nas, tagapagtaram kan OCD Regional Office na Management of the Dead and Missing Person Cluster kan Department of Interior and Local Government dahil pa man nakakaberifika sa mga sirkumstansya na nagresulta sa pagkagadan kan 5 biktima. Si Eduardo Claro kan Barangay Baayin, Labo, Camarines Norte, iyo anawawara mantang padagos pa ining pigahanap ngunyan. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naka-distribute na ang Department of Social Welfare and Development in Cash for Work asin Emergency Shelter Assistance sa 10,032 na pamilya sa Albay asin Catanduanes na napiktaran kan pagrapado kan Bagyong Rolly kan nakaaging taon. Sa nang sinabi na sobra sa 123 milyones pesos ang naipaluwas para sa ESA asin CFW sa 10,032 na pamilya nga talagang nagkagarabaanin harong sa Albay asin Catanduanes kausa kang bagyo. Ang kada pamilya nakaresibi ng 12,330 pesos kung sain 10,000 pesos kini ang para sa emergency shelter assistance mantang 2,330 pesos naman para sa cash for work na minakantidad ng 233 pesos kada aldaw sa laog ng 10 aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indokan Joy. Iwas germs, iwas sakit. Sobra na sa 16,000 na returning overseas workers ang nakauli na sa sendang pamilya sa Kabikolan. Ini matapos na kanakaangil daw 41 naman ng mga Bicolano OFW ang natabangan kan Overseas Workers Welfare Administration na makauli sa riyon para makiriba na ang sendang pamilya. Sinabi ni Rowena Alsaga, tagapagtaram kan OWA Regional Office 5 na ang Camarines Sur Manggararay ang may pinakadakol na bilang kan mga ROF na nakauli. Sunod ang Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Masbate, asin Catanduanes. Sa ibong nalaro, sinabi niya na ang mga ini pigtatawa naman indan ng tamang finansyal asin iba pang ayuda. Mientras tanto, kadakol pang mga hagyat ang pigaampang kan Bato Rural Development High School sa Bato, Catanduanes. Ngunyan na bagong taon, sinabi ni Sonyo Pringador, school principal, kanasabing eskulahan na talagang apektado sinda sa pagsasabi na sindang mga partokdo nang ipo man ng tabang tanganing makabangon ang eskulahan, lalo na ang pagpapairay sa mga kwarto. Kan Nobyembre, ginaba kan Bagyong Rolly ang eskulahan mantang nadestroso man ang sindang mga modules at sinibapang materyales na ginagamit sa eskulahan. Ang Bato RDHS, iyo ang pinakadakulang eskulahan sa nasabing banwaan. Iyan ang primerong gabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853
0917-933-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050-pack sa Good Quincena Swak. Weh! Sobra gabi ko'y paklo! Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukakon, asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050-pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050-pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia! Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future.
DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25. 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Tinawan o sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na tinawan niya in orden ang Presidential Security Group na dainanggad mag-atindir sa ipapaapod na pagdangog kan Kongreso may relasyon sa pagpapabakuna kontra sa COVID-19. Sa sinabi na dapat pagpiriton kan mga legisladores na paatindiron ang mga miyembros kan PSG sa pagdangog mananungod sa COVID-19 vaccine dalanta agado niya sa mga ini na kiputon ang sa indang mga ngimot. Dinugang pa ni Duterte na maski si PSG Commander Brigadier General Jesus Durante asin mga tauhan kini dahil niya tutugutan na mag-atindir sa pagdangog. Sinabi niya na siya may tugon na dahil magsunod sa somon asin dapat magtinirasona sa indang barracks. Maski pa dagos pa kan Kongreso sa paagi kan Senate Committee of the Whole ang sendang investigasyon mananungod sa plano kan gobyerno na magbakal asin magdistribuir nin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Senate President Tito Soto na daininda ipapaapod ang hepe kan Presidential Security Group. Sa sinabi na dai tatauanin atensyon ang paggamit kan PSG kan bako otorisado asin posibleng pinalusot na bakuna kontra sa COVID-19. Idinugang pa ni Soto na ang natatawan ng atensyon iyon 72.5 billion pesos na budget sa pagbakal, pagsaray, asin distribusyon nin bakuna susog sa pangako kan gobyerno na papabakunahan ang enterong populasyon na mapuon sa Mayo 2021. Mientras tanto, tanawan doon kan mga senador na dapat makilabot si Presidente Rodrigo Duterte sa investigasyon kan Senado sa iligal na pagpapabakuna kan Presidential Security Group. Ini matapos patanida ni Duterte na dai pagpiriton ang PSG na mag-atindir sa pagdangog mananangod sa bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Senador Panfilo Lacson na ibabalik ninda sa Malacanang ang issue ng pagkikilabot na daiman dapat makiaram ang palasyo sa trabaho kan Senado o Kongreso kung sinda may pagdangog lalo na kung may resource person. Sayang ipinaliwanag na ang mga resource persons daiman nangahulugan na mga suspitsado na ang mga ini. Mientras tanto, siniguro kan National Bureau of Investigation na padagos ang investigasyon sa illegal na pagpapabakuna kan Presidential Security Group kontra sa COVID-19. Sinabi ni NBI Deputy Director Ferdinand Laven na lawas ang sa indang investigasyon dalan ta may orden sa inda si Justice Secretary Menard Guevara.
Idinugang pa man niya na si Abogado Emeterio Dungalio kan Special Action Unit kan NBI ang mangengenot sa investigasyon. Ini matapos patanida ni Presidente Rodrigo Duterte ang Kongreso na magkaigwanin investigasyon sa PSG. Dahil kini, kinansilar naman kan Forces Armadas kan Pilipinas ang investigasyon kini sa illegal na pagresibi nin bakuna kan PSG. Miyan rastan di iba pang detalles kan bareta. Ipinaliwanag kan sarong eksperto ang importansya kan surveillance asin pag-obserbar sa minimum health standard para makontrol ang paglakop kan bagong variant kan COVID-19 sigun kay Analisa Ong Lim kan Department of Health Technical Advisory Group na natural sana sa sarong virus na mag-mutate pero daiman ining masyadong naging epekto sa paglakop kan COVID-19. Gustong sabihon, ang virus aro kanibang living organism nagbabago kapag nagahaloy. Sinabi pa ni Ong na maski daina o day pa na-detect sa Pilipinas ang bagong variant kan COVID ali sa United Kingdom bago harayo na makapag-mutate ini sa nasyon. Siguraray na nagpagarumdom si Ong sa publiko na magsunod sana sa minimum health standards arog kan pagsulog ng face mask, face shield as in social distancing. Iba pang detalles kan bareta sa lado nasyonal. Pigkukonsiderar kan Philippine Military Academy na ipasunod ang lockdown dalan sa pagdakol ni nagkakaigwanin helang kausa kan COVID-19 sa laog kan Fort del Pilar sa Baguio City. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesman Marine Major General Edgar Arevalo na nasa 50 ng kadete, soldados asin civilian employees ang tinumaan kan COVID-19 mantang apatman ang narahay. Sayang ipinaliwanag na kung magpapadagos na madudugangan ang kaso, pwedeng magpasunod ng lockdown sa laog kan akademya. Sa ginibong compact o kaya contact tracing, nagluwas na nakalaog ang virus sa PMA dalan sa mga nagatod din pagkakan sa mga kadete asin soldados. Miyaras nando sinabi ni PNP Chief General Debold Senas na case closed na ang panglulupig asin panggagadaan sa sarong flight attendant sa laog nin sarong hotel sa Makati City matapos madakop ang 12 mga sospetsado sa krimen. Nagatindir sa New Year's Eve party sa City Garden Hotel sa Makati City si Christine Dasera. Nakuana sa nayang dain ng buhay kan sarong sa mga staff kan hotel si Dasera sa bathtub sa laog nin sarong kwarto kan hotel. Sinda John Pascual de la Serna, Romel Galido, asin John Paul Reyes Halili, sinangatanan ng kasong rape with homicide sa Makati City Prosecutor's Office. Mientras tanto, nagtangro si Senador Manny Pacquiao ng 500,000 pesos na reward o pabuya para sa pagkaka-aresto sa mga sospechado sa panggagadan sa flight attendant na si Christine Dasera sa Sarong Hotel sa Makati City. Nangapodan si Pacman sa mga nagpakahiling sa pangyayari na mag-ampang para madakop tulos ang mga nasa likod kang krimen. Sinabi kay Senador na personal niyang midbid ang Dasera family dahil lali man sinda sa General Santos City. Tanaw ni Duni ni Pacquiao ang segurari na pagbuhay sa death penalty. Katakod kini, sinabi ni National Capital Region Police Office Chief of Police Brigadier General Vicente Danao na daipa may kukonsiderar
na sarado ng kaso dahil tapadagos manggiraray na pigahanap ang iba pang mga sospetsados. Barata hali sa ibang nasyon. Kinansilar na ni United Kingdom Prime Minister Boris Johnson ang sa iyang biyahe sa India. Sigon kay Johnson, gusto niyang isentro ang panahon sa padagos na pagdakol kan kaso ng bagong variant kan COVID-19 sa UK. Tulos man niyang inapodaan si Indian Prime Minister Narendra Modi asin ipinaabot ang mamundong barata. Nakatalaan ko na magbisita si Johnson sa India sa Enero 15. Nagdalaom na sana ini na mabisita ang India sa Hunyo. Sa sayang pagbisita, gustong pag-ulayan kan duwa ang pagpapakasog kan trade relation kan ambos lados. Barata sa lado nin Karawat. Binawi na kan Philippine Basketball Association ang trade moratorium kung saan tinuguto na ang mga teams na magkaigwanin transaksyon o trade deal. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marcial na ang liga magibok ang sendang makakaya para masiguro na ang trade magiging balansyado asin patas. Sa sinabi na maski anong balanse, di malilikayan alagad dapat ipaglaban kung sa pagiling kan team. Tama ang sendang desisyon na itrukis ang sendang player sa iba nindang mas korsonada. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Masiram na dilaan ang mga isyo o inisyong silyo or stamp kan Belgian Post Office dahil may chocolate flavor ini. Napaparong ang tsokolate sa mga silyo. Pigsasabing ang mga stamp ang pinakabongga dahil nananamitan ang hamis kan tsokolate pag pigdidilaan ang stamp. Mantang ang masulod na ipapaluwas na silyo kan Belgian Post Office, iyo ang nagsisilyab sa diklom para sa road safety. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Dahil ng atrasan, ngunya na taon, ang pagpapakasal ni Daniel Arce asin actress na si Angel Locsin, mantang repasona o reparo ng handa ang engaged couple na maging husband and wife. Sinabi ni Neil na ngunya na 2021, mapapasaiya na si Angel, mantang sinabi man ni Angel na siya kay Neil, maski ano ang mangyari. Enot kani ka Nobyembre 2020 pakuta na ang original schedule kan kasal ninda Neil asin Angel alagad dalan sa pandemya dai ini nalawas kon kaya ngunya na sa nang taon ang kasal maski dai pang eksaktong petsa. Barata sa lado din saludo magita sa News Base si Mar de la Marcamen. Magngirit pirmi. Yan abiso kan mga eksperto sa salud sa California nang sinabi na smiling o ang pagngirit nakakapakusog kan physical and mental health. Kaya kay puwan na maghanap ng mga pagi para makapag-ngirit pirmi sa laog nin sarong aldaw. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardila, Daingiba. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Legazpi. So sa kanyan, Intertropical Converging Zone or ITCC, nakaka-apekto nga po yan sa Mindanao. Mantang Northeast Monsoon o Amihan, padagos pa rin nakaka-apekto sa Interong Luzon, kabali na ang Bicol Region. At ang mga probinsya po natin sa Kabikulan tulad ng Albay, Sorsogon at Catanduanes, lauman naman po natin ang epekto ng tail end of frontal system o yung shear line. So yung pagsasalubong na Duros, halos dyan sa Dagat Pasipiko at doon sa Amihan. So halos dyan yung boundary ng dalawang weather system ng Northeast Monsoon at itong ating ITCC. Kung kaya't laman po natin ang maging mapanganuro ng kondisyon ng kalangitan at mamatayan din natin yung mga pag-uran as in pagkikilat, pagdagol doon.
Paminsan-minsan, maluya sundo sa moderato at sa paminsan makusundo pagura na mamamatian sa albay, Sorsogon at Catambaras. At sa natatandang bahagi kang Bicol Region, ang probinsya ng Masbate, kabali ng Camsur and Cam Norte, lauman naman po natin yung bahagi ng Panganuron, sundo sa mapanganuro na kondisyon kan kalangitan, maliban naman yan sa mga pulo-pulo na maluya mga paguran, dulot naman ng Northeast Monsoon o Amihan. Maging moderato sundo sa Magusugan Duro, sari sa Norte Sirangan na nalalaman sa Kabikulan, at may moderato sundo sa maalon na kondisyon kan kadagatan. Sa ganyan, mayo pa man kitang gale warning na nakababala sa kadagatan kan Bicol Region. Pero dahil sa katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon kan kadagatan sa Kabikulan, doble at talamang po ang ating paisi sa gabos ng mga malalakbay sa kadagatan kan Bicol Region. At nilalauman din po natin ang temperatura ngayon na daw sa Kabikulan, buon 23 sundo 30 antas kan Celsius. Ang salda Blasio, siya na alas 6 na ibining pagkaga, asin masulunod naman at siya na alas 5:33 ng hapon. Alidigdi sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Magula. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Miyerkules, Petsa 6 kan Enero 2021. Kapagara ni Mardela sa Newsbase, Ramer Tanay, asin Marcian Madrid sa lado technical. Pag-asa Legazpi. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pag-antabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Plemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds na.